Herman and family. Kastamat nga tayo danggayan nga ikarkararag ti kararwa. The Gloria Alican ken Nilo Alican, Gladys Mina, Franklin Dumag, Filimon Bautista, Pascual Langbay, Clemente Agripino, Rodolfo Marcelo Bonifacio, Maxima Francisco Hilaria Modesto Ricardo, Domingo Dani Gloria, Maria Richel, Margarita Eliseo, Erenio Marlin. Kastamat ni John Patrick Villar, Noemi Bernaldo, Cipriano Senior Eliza Agnes Agunoy. Tumakder tayo amin kakabsat para itinasantuan nga misa. Ito'y ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak kayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Agkamatalag tayo iti Diyos, dagiti panggap na, dagiti kayat na nga pangiturungan kada tayo. Namnamaan tayo, hanapinpintas, nanamnam ay ti plano na, ngam ti kayat tayo. Makipartisipar tayo, tumulong tayo iti dati nga plano, tapno naging ginawa, maikari tayo nga maawagan anapudno nga anak na. Pagbabawyan tayo nga dagiti basbasol tayo, tapno dapan nakiranod tayo, kadagiti nasantuan a misteryo. Natay amin ko na tayo, agkonpesarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sa o aramid kan liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayo na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma, ti man nakabalin a Diyos. Kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Mga asika, mga asika, mga asika, Apo. Mga asika, mga asika, mga asika, Apo. Kristo
Kristo kasyan na pakawanen nakat, di mo ipalubos, akin ka may sinaan. Mga asika, mga asika, mga asika, Apo. Mga asika, mga asika, mga asika, Apo. Mga asika, Apo. Gloria iti Dios, iti kangatuan. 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 Dito'y daga kapya kadagiti, tattawa na imbag ti panagnak na kemda, ibunan nagdaka, itanok daka pagrukbaban daka, daydayawin daka. Agiyaman kam ken ka, gaputi na indaklan na dayag mo. Diyos na ilangitan nga ari, Diyos sama man nakabalin namin, ket sika pumi Jesu Kristo, bugbog tong anak. Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Sika mangikat, kadagiti basbasul ti lubong, kaasyan na kami, kaasyan na kami. Sika mangikat, kadagiti basbasul ti lubong, awatem kadaytoy, arararami, ket sika situtugaw ti makanawan ti Ama, kasyan na kami, kasyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Yan tangay siksikao, Jesu Kristo tinasantuan. Siksikao, Apo,
siksika ti kangatuan, ititimpuyog ti Espiritu Santo. Ken iti gloria iti Dios Ama. Amen. Gloria iti Dios iti kangatuan. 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 Kumararag tayo. Man nakabalin kat manangaasi a Diyos, ili sinakam kadi iti amin a pagdaksan. Ipaay mo kuma nga awan laped ti bagikan kararwami amang tungpal iti ipaannong mo kada kami. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti libro ti kinasirib. Agranyag ti kinasirib, ket pulos asaan nga aglumen. Nalaka masarakan dagiti ayat, ken mangbiro ken kuana. Nalaka nga ipakaamuna ti bagina, iti siya sino man nga agtarigagay ken kuana. Sa paem ti bumangon iti bigat, amang sapul ken kuana, ket di ka mapaay. Adda nga agtugtugaw ti ruangan mo. No'y pamaysam ti panunot mo iti kinasirib, magunod mo ti naananay apan nakaawat. No birukem ti kinasirib, maadaan ka iti talnat pakinakem. Ngamin, sapsapulen na dagiti maikari ken kuana, ket masarakan na ka uray sa dinutian mo. Naasi ket adaken ka iti tunggal panggep mo. Ti sao ti Apo. Mawaw to'y kararwak ken ka, u Apo ket Diyos ko. Mailiwak unay ken ka, u Diyos, sika ti Diyos ko. Ket segsegaan na ka tintero abagik, wen mawaw to'y kararwak ken ka, akas namaga ken natikag adaga. Mawaw ti kararwak ken ka, o Apo ket Dios. Makita ka kumay ti santuaryo, may matanga kuma ti bileg ken dayag mo. Nasaysayaat ti diagbalbali nga ayat mo, ngem ti mismo abiyag. Iti kasta, idaydayaw kanto, babaen dagiti bibig ko. Mawaw ti kararwak ken ka, o Apo ket Dios. Agyaman akto ken ka iti unos ti panagbiag ko. Itagay kunto ken ka dagiti imak iti panagkararag ko. Agpennek akto dagiti kadagiti naimas ataraon, ket ikantak to asiraragsak, ipagdaydayaw ko ken ka. Mawaw ti kararwak ken ka, o Apo. Malaglagip ka no addak iti iddak, panpanunuten ka ngagpatpatnag, ngamin kanayo natultulungan nak, ket agkantaak asiraragsak, iti salinong dagiti payak mo. Ti may basa na adaw ti umuna asurat ni San Pablo kadagiti taga Tesalonica. Kakabsat, kayat mi maamuanyo ti pudno ay maipapan kadagiti natayen. Tapno di kayto agladingit akas kadagiti awanan namnama. Mamati tayo anatay ni Jesus ngem nagungar mitlaeng. Isot gapuna patyen tayo ati Diyos, paikuyog nanto ken ni Jesus
dagiti natay, nagtalinaed iti pamati ken kuana. Daytoy iti panursoro ti Apo nga ibagami kada kayo. Inton aldaw nga yaay ti Apo, datayo si bibiyag, di tayo unaan dagiti natayen. Adanto maipukaw abilin, agtimik to ti Pangulo dagiti angheles. Agunin to ti trumpita ti Diyos, ket ti Apo mismo bumabanto manipod langit. Umunanto nga agungar dagiti natay, nagtalinaed iti pamati ken Kristo. Kalpasan na, datayo si bibiyag iti dayta tiyempo. Maurnong tayto maikuyog kadakwada, iti ayan dagiti ololep. Tapnos sabaten tayo ti Apo ijay tangatang. Iti kasta kanayon ton nga adda tayo iti denna ti Apo. Agliliniwan liwa kayo nga rod, babaen dagitoy asao. Ti sao ti Apo. Sa pulempay ti pagarian ti Apo, kas maibagay. Kita minto maited tuken ka, Alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Sumamit ken. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Gloria ti may ken ka, O Apo. Sinarita ni Jesus dahiti apangarig kadagiti adalan na, mayarig ti pagarian ti langit iti 10 ababbalasang anangala kadagiti pagsilawan da, tapno mapandasabten ti nobyo. Maag ti 5 ket masirib ti dadduma. Intugot dagiti maag ti pagsilawan da ngem awan reserbada alana, ngem nangitugot dagiti masirib iti pagkargaan anapno iti lana. Malaksid iti adda kadagiti pagsilawan da. Gaputan naladaw ti isa sangpet ti nobyo, nagtuglep dagiti babbalasang ket nakaturog da. Iti tenga ti rabii adda nagpukkaw, addan ti nobyo, umaiyo sabtenen. Bimaringkwas dagiti babbalasang ket insagana dati pagsilawan da. Ikkanda kami man iti lanayo ta maiddepen ti silaw mi kinuna dagiti maag kadagiti masirib. Saan insongbat dagiti masirib? Amangan no awan ti umanay apara kada tayo amin. In kay lagumatangen iti para kada kayo. Napangarod gimatang dagiti maag iti lana. Ngem bayat ti kaawanda simmang pet tinubyo. Kimuyog ken kuana dagiti nakasagana ababbalasang asimrek iti pagbudaan ket nasirraan ti ridaw. Iti saan amabayag simmang pet dagiti maag. Apo kinunada pastrikenda kami man. Ngem saan kayo met nga am mo insong bat tinubyo. Kamaudyanan na kinuna ni Jesus. Agsagana kayo nga rod tadiyo ammo ti aldaw wenno ti oras. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Ayaw ti may ken ka. Good morning. Kasla baliktad daytoy ebanghelyo tayo pangarig ni Apo Jesus. Ta daytoy nobyo naladaw. Buda daytoy kunana Buda nobyo naladaw. Kiti usual nga kaskasaren, usual nga senaryo ti maladladaw nobya. Hindi mat? Anda di kinasar ko jay hanga dito'y parokya. Gapota 15 minutes awam mo ilatan ubyan. Ala, mabulod amin, ginubyo amin nga cellphone tawagan na agkaling utanen, agpungtutan. Di mo la sumangsangpo dahi tangan ubyan, jak amo no inyat inobrada mo. Kumarurod. When no daduma ka usually,
Kasi kanya tayo, nobya ti maladaw. Anya na tayo, nagadumot ti abigan nyo. Hampay la no bumababa ijay lugan. Ado pa ila dagita basta maladaw. Kinagpaiso nakakabsat, ti anos nga aguray, dahito ti maysa nga pakarigatak di agur-uray. Jak nga kala adda pagka kwak ti oras. Numaladawak 1 to 2 minutes kasi laengem no daytay siyak ti agur-uray daytay nagbayag nang rona na nagtulagan nyo nga daytay awammet ti malaksid adda valid reason kumammet ngem no daytay agur-uray may saman nga kadudukutan abiyag ko dayta agur-uray ngamin haanak nga managladaw usually ka 1 to 2 minutes laeng ka awawanen dakkel kanyak dayay no 15 minutes ti ladaw ko adda probleman. Ada something wrongan. Ngam no daytay siyak ti agur-uray hakas jayak ngamin kagurak ti agur-uray iso nga jak magkayat ti agpa. Mabainak nga agpapauray. Adda mo dagiti daduma nga normal sa kanya dan awan bibibiyang dano maladaw no kuada ka nagtuok para kanyak ti aguray may nga galad nga nagrigat ko nga aramidan jagan anos nagtulagan nyo nga rod na aramid dayay. Basta na marigatan nga agur-uray. May dito ibanghelyo tayo, kitain nyo di senaryo na. Sa nga pulo ababalasang, nagalad at ti torch silaw. Awang pa'y mo lati inyanagan rechargeable nga flashlight idi wano adda ko ma-battery pack di flashlight da awang mat. Isuda idi aka awang pa'y mo kuryente lana. Kala dati dati urosaran tayo dati ayanti kwatay tapnahan nga naasok paraffin oil ko na dayta. Nilana ti pagsilaw da. Ket dati istorya mo ni Apo Jesus, istorya man dato yun ahan nga napasamak niya. Pangarig. Tamawatan tayo manan. Bagay-bagayo manan nga napaanaaramid pangarig. Inaramat ni Apo Jesus ti istorya tanalaklakada nga maawatan. Kaya imagine di jay, sangapulo ababalasang, apay dagiti sangapulo ababalasang, kasla ko maisuda ti, kasla abay ko mga ta idi panawunda Tapno Royal Grand Entrance kuma aglinya nga tan-a dagiti babbalasang ijayen nga nakaiganti silaw tapno narangrang di isa sangbay jay nobyo to give honor kumamo deta nga nobyo kada ito may pangarig ni Apo Jesus adda wise adda nasisirib adda maag ka unana. Maag kunana diya mamasirib ken maag. Kadag ito'y mamasirib at da reserbada lana. Kadag ito'y haan maag kunana ti sa uni Apo Jesus ti pangarig na awan reserbada. Ngam no si mangpet di jay nobyo on time handa ko man na ibusan haan. Kasi usto mo di budget da. Di budget da nga lana usto. Ngam naladaw jay. Basol damanan. Kitaan nyo. Isuda, on time kami kung naladaw mo ginobyo, diya mo ano napnapanan naman, no hangover nga tamo data nga nobyo, at ila napan na nakipar, ngam rabi imutan. Naladaw, nagtuglip da pa'y, nakaturog da pa'y, idi agreeing dan, dadtuyan tinobyo, kung ne, awang mula namin. Ikan na kami man, kung nakadagiti mo masirib, awanin ati umanay ka datay, yung kay lagumatangan. Idi na pandagim matang, nakasangputan. Na iserranti, ruangan, pangarig ni Apo Jesus, anya ti ibagbaga na nga kangronaan ditoy, kasla kunana ko makadagiti maag, nagsagsagana kayo, itilanayo, ngamhaan nga imanay, kurang awan ti reserbayo. Therefore, anya tinaaramid, you miss the point. Nya? Di ka important yan nga aramidin nyo nga panang silaw, iso tinapukaw. You miss the point. Kunana kumaday dyan niya. Nagmintis. Kumatilokano, ti miss the point. Haan? Amoy sa unga mintis. Nagmintis kayo. Tada dyan nagsagsagana damot piman dagiti nga babalasang. Idi dumano nun di importante abanagan. Awan damot. Tanda na pandamot. Gimatangan. Kaya dito ko na you miss the point. Anya nga ruti maadal tayo dito'y kakabsat. Iso ko na ni Apo Jesus dito'y kamaudyanan na
di maudi nga sentence na kunana, agsagana kayo nga rod, tadi yu amo ti aldaw, wenno oras. Anya ti ibagbagana ditoy. No, generally, kenti theologically ti ibagbagana ditoy kasla ko mati isasangbay ti Apo, masapol anak kasagana akan kanayon. Nga addalat na ko ma-reservam. Kano iti mainaldaw-aldaw apa nagbiag tayo, kas ano ti panang i-apply tayo nga rod tatadatoy. No dadduma, umuna, masapol nga adda reserba tayo. Hanya dagiti reserba tayo. Masapol nga adda nakasagana a reserba. Haan nga umanay di jay basta nakapasako natay kumanya. Basta nakarwaren nga umanay. Masapol nga inga ngatom adda reserba tayo. Hanya dagiti reserba tayo itibiyag tayo. Tapno haan tayo nga mamiss dagiti point. Tapno haan tayo nga agmintis. Kas pangarigan ko iti pa nagbiag tayo. Di ko man naasawaan, da kayong agasawa. Nagtipon kayo nga rod, taagin nayat, agtin na kunaynay, agsin naranay. Kaya di ati puntos, ti kayat yung nga panagasawa, patanuram nga nasaya at ti pamilyam ikarkarigatam, uray nakapsot, tapno agbalay giti anak mo, iti panagbiag, material man, spiritual, moral, adda nasaya at nga pagbalinanda. Agbalin nga pagtuladan ti gimong tao ti Diyos, di ko maati purpose mo ta, nagasawa kay nga rod. Ngam no nadadaol mo di anak mo, haan nga nagbalay gi apayaga po ti kinakapsot mo, nagmintis kayo, miss the point. Nagmintis dayjay. Kala ko madiyagasawa, isugor nga inasawam, ta ayatem, ta dungdungwam mo't, idi ararmam. Di na amwam ti ugali na kun, na mabalbalin ki isublimon, bumirbirok ka man ti sabalin. Iso nga ti purpose na inasawam nga ta dungdungwam, nagkinari kay nga, rigat kin namay, ragsak kin liday, sakit kin salunat, gapot kaguram nila kay mo, ikarkararag mo mga agsakitan. Agtin na ko na kayo nga ti sakit kin salunat, kay ikarkararag mo mga agsakitan. Kamadia, di ko na you miss the point, apaya, di nga rod, nadadaol. No, kung lalaki ka, ala, di na maarami di obligasyon na akas asawa. Adda mo di bisyo, adda mo di jay kinaawal, adda mo di jay, di na pa'y may providean di pamilya. Nagmintis, you miss the point. Or di asawa nga babae mo, kanagsiat, ina. Nagitidad duma po, nagtuturad da, alay, tarayan dalaktan. Uno saan napatpatagan di para di bagidangam di pamilyada, mintis, you miss the point. Di relasyon laeng di jay. Ori na tayo mga, itinaldaw-aldaw nga panagbiag tayo. Ado-ada kita'y mintis tayo. Nagmayatan tayo may kangarod dito'y lubong nga agayaten, may kangarod dito'y lubong nga agserbin, ala uri nakapsot ka, awagan nakalata ti Diyos nga agserbi, ngam tinagyan ti pusom ka insecurities, sakit tinakam, apal, ala makikumkumpit ka, gumurgura ka, ala manutawanan nga dayta ti biyag mo, mintis nga panagbiag. Sayangam laeng nga panagbiag. Adda talent mo, hamo kayat nga ibura yan. Gaputa masaksaktan ka. Hang ka nga makapagserbi nga nasaya aten taapaya. Allah ti mo makitkitam nga rudan ka, dagitay makamali ni kabsat mo. Agbirbirok mo ti kamalida. Di ka mo makapagserbi, di ka mo agbiag nga naragsakan. Mintis, you miss the point. Nga pa nga dakad to nga agik-exist pa ilaeng dito'y lubong. Kamali nga pa nagbiag. Anya pa, yung uray ti salon at tayo. Alaki na siya kumot, ikarigatak mat ang ipapatik mat ati agtrabaho, uray ado pagkapsutak, nga no mabalbalin aga, uray mangkad no, isyat ko masag paminsan aga, kita aklat tamo aja salon at haan. Isaki mo ma, bagim nakagagagat, ala, da kayo nga naggagat, uwan awang problema dayta. Nagiti kakabsat na nga daduma, duwa-duwa pa iti trabaho da. Nadadaalun narakrak di bagin. Di urnong dan, awanan, nagmin-maintenance kanto sa ngagarapon nga inal daw ti tumtumaram. Nahang kapay lamapnak, mga alakanto mo, dagitay herbal kada aglalaukan, barbaring no, adda milagro ang mapasamak.
Intunukan mapangga kini Apo Padi, hindi ka magamin makimismisa, iditi gag mo. Intunukan dadta ka kini Apo Padi, Apo, gasan nakman. Nya kuna doktor milagro la kanon, Apo. You miss the point ata, kapigpig sa ampay laeng ka, nadadael, na abuso, anyaman pa ng abusom, kaan, inom, amin na sigarilyo, overwork, di ka mo naginana. Di yung urnong mo, mananam mo pa'y. You miss the point, mintis. Di yung kwartam, mabutang mo mga igatang na ta, bawal maaminan. Inya na imas nga makahan, bawal. At da kwartam ngam, bawal. Ingka agpasyar, marigrigatang ka mo, agritritook mo, tasika mo. Ingka makipagragsak, hindi ka pa'y makakatawa at aglokay-lokay mo tapos tisom, baka may pugso. Awam mo ti ragsak mo, you miss the point. Nagmayat man ita, dagita first world countries niya, no kaya dati agbakasyon di jay may nga agtrabaho, awan mabalinan jay pagtrabahuan, masapol nga karbangan na di jay, mapan, agpasyar, agliw-liwa. Tanoad na naparswa tayo amangan, uminom, agtrabaho, agaramid tinaimbag, naparswa tayo umat nga agliw-liwa. Haang ko mga maikat day taa. Nda kay nga daduma, ala tigagat yo, di yo pa'y mairwar mata pamilyayo. Orila ko manumapan mo, agsangbay wano agkarayan. No, dagit tayo mo lalaki gaminan ka, di pa nakagudgudwaal daw ka, nabartek damot niya, ganas mo nga mapan agjaming mo, no, dahil tayo sobra mo. Ay, karbangan tayo di ta apaya, nagsayang nga rod nga biyag, no haan tayo mananam, you miss the point. Uri na espirituan nga pa nagbiag tayo. Maminsan makadomingo, nasaya tadda kay ditoy. Maminsan makadomingo, ingagdaydayaw, mang pabaro mo di puso, mang pabaro di espiritom, mang tagtipig sa kanyam. Ngam no sinadota mo, makadomingo la dayta, maminsan, you miss the point, mintis. Ipapatim manen, ala malipatam to, kung nangarod tatayon nga, ipapatim, nakagagagat ka, nakalalaing ka, agtrabaho, wen, dimpay masangot, isumrek ti simbaan, dodo wala ba nagdayta, inton umay ka agpalana, wen numatay kan. Iso nga kunada, sakbay ka nga sakbay ka nga sa anya na ganan, sumrek ka iti simbaan, sakbay da ka nga idurduron nga umay ti unag ti simbaan, lagi pa. Kunanto ni Apo Padi, taga-ano kayo? Ijay barangay Apo, pwede kayo mo makikita, ay sala sumrek no, nagminatay, so ti kunak, dinumingo kay kung mga agminatay. Kabarbaring makita kay nga kanayon. Hindi jay kung kuna nakakabsat ka, uritin na espirituan nga pa nagbiag tayo, at dadagitay sakit tayo nga daduma, ti may temptation kanya tayo, ti mangriribok kanya tayo no daduma, agsingsing petak ton ano, lumakay, wano bumakit. Agsingsing petak ton ano, umasidigak to kin ni Apo Diyos no, daytay agritay ra ko, isugarod nga, kagurgura dagitay papadi nga daduma, sakala umay aglektor, inton retire kan, kakaasi ka nga mangkit kita, di mo pa kakaasi ka nga umululog ta, madaldalib ka. Hindi ka pigsaam din pa na iturad tinagibasa. Inton no lumakay wano bumakitan, santo ka no agbalbaliw, mintis lata nga panagbiag. Kanungay no di ka nag-retire tapi musay kan, ayan mong harudan, yan adayom apong, Diyos ko pakawanam. Kadi mo laang uri din na espiritual nga panagbiag tayo, na may mayat nga, complete pun tayo, tibiyag tayo. Adda physical, social, tay panakilangan tayo, iti spiritual, di moral, complete pun tayo, aday jay, laang nga, ala physical, trabaho mo aminan. Madi mga espiritual, dati kalata mo simbaan nga di ka umakilanganan, ori ka no, na espiritual ka, no, di mo amo makilangan kini kakabsa mo, mabalin aya, mag-complete pun tayo, Tapnohan tayo nga mamisti point, ta uray no kunana, uray no umay, anya nga oras, uray no kunata yung nga, uray nga kunata yung nga, dumano nun day ta nga aldawhan tayo masapol nga, apuraan ti agsagana. Haan nga masapol nga apuraan ti nya na ganan agkaradap. Ikararagan tayo at na disgrasya to di Biyernes de jay.
Nataray mo launa di kurong-kurong no kita di CCTV talaga nga nagbanking ngamin di motor baka agprenon nga mo maigawid. Nga na disgrasya kada umay handak mga may riniing nga mga kararag taga kasangsangpet mila unay dayjay kay iddaksa kada umay mga ipapilit apo ingka kararaganan kuno na di katikista apaya tabarbaring no iso pakaisalakanan da dayjay last minute nga pa agngoy-ngoyan sa ka kuan iso pakaisalakanan ha nga may mayat ko madi pan nakaisalakan gati unos ti panagbiag mo ko si sasagana kalatta akang kanayon nga nagkamali ka man ka agbabawi ka di bay basol mo agsubli ka anapudno kakamakamom di agngoy-ngoy adi pay no hammo na kararaganen hanga maisalakanen kanno adna saya at nga puso na aka ala pakawanen ni Apo Dios na adda nagkapsutan na kukuan na latta kas di magkanya tayo hantayo nga orayan di last minute sa tay ikay iyapurati agpasanto no mabalbalinan akatatta uray pay nakapsot ka la ikarkarigatam latta tamintis nga rod no di ko natayon nga sa kalaag kamakam no maudi agundaway sa kalaag kamakam no maudi nga angesen o hindi pa nagbiag tayo di ko na no mo makumpleto di physical di bagi tayo aywanan agtrabaho nga nasayaat haan nga linuluko di relationship tayo social di pan nakilangan agpinakawang kayon to no adda lungunan ay nariga datan tina espirituan nga panagbiag tayo sa tay tula ipapati agkararagen no maudi nga gundaway ay mintis daytan kompletwen tayo ikarkarigatan kompletwen tapno agbiag na rod nga kunana uray no agsagana kayo kunana uray di yo ammo no kaano ti aldawon no oras kunana kayat na nga sa uwan no ikarkarigatan tayo ti sumurot di pagayatan ni Apo Dios ti inaldaw nakasagana kalatta no ikarkarigatan masurutan ti kayat na ti inaldaw awan ti problema mga oras wano aldaw nakasagana latta tingarod panagsagana kunana kajiwagas ti panagbiag tayo kas ano ka makilangan kas ano mga respetaran tabagim kas ano nga ingato serbian dagiti kakabsat mo kas ano relasyon mo kini Apo Dios no ikarkarigatam ti inaldaw awan pagbungam nakasagana uray anya nga aldaw wenno oras kinasaya at datay ti nga natipon dagitay makimismisa kada tayo tatta ala palagip manen adatoy nga datayo wen hantay a perpekto nga mabalin tayo nga ikarkarigatan ti agbalin nga nakasagana kang kanayon kas ano diwagas ti panagbiag tayo kas ano dijay kas ano ti panangikarigatan ti wagas ti panagbiag tayo iso nga kunana no maaramid tayo dayto awan duwa-duwa kunana nakasagana tayo. Paduyak-yak tayo ti pamati, mamatiak iti maymay sa Diyos, aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo an Jesu-Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw, nagtao diti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao diti napaypay so a Diyos, naianak saan anaparswa, Diyos sa kasmetlaeng iti ama, ket gapo kenkwana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, kastamet ana ilansa iti krus, gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti maikatlo nga aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat, imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen a si dadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtaw diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen ama itimpuyog iti ama ken iti anak
ket nagsao babaen dagiti propetas, mamati akmet ti iglesia maymaysa, Santa Katolika ken Apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaeg ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Saan ang mapakpakadaan ti sasangpet ti Apo, intay nga rod dumawat ti grasya ti Apo, tapno si sasagana tayo amang pasangbay kenkwana, iti anyaman akan ito, iti tunggal panggep ko na tayo, Apo denggen nakam kadi. Para iti simbaan ni Francisco a Santo Papa tayo, dagiti obispo ken papadi, tapno maikanda kumati naan anaya bendisyon, amang isagana kadagiti tattao para iti yaay ti pagarian ti Apo. Kumararag tayo. Para kadagiti opisyal ti gobyerno tayo, tapno makitinulong da iti simbaan amang isayangkat, ti programa asaan ang maikaniwas, ti pamati ken pagsayaatan ti tunggal maysa. Kumararag tayo. Para kadagiti masaksakit na panglaw, maidadanes ken malmalday, taagserbi kuma aragsak ken namnamada, ti pannakaipakaammo, adakwada, ti dadating ti pagarian ti Diyos. Kumararag tayo. Para kadagiti agbibiyag iti kinadakes, sapay kumata iti kabiitan a panawen, agbalbaliw da, ket mapasangbay da, asiraragsak ti Diyos, iti biyag da. Kumararag tayo. Para kadagiti minatay tayo, sapay kumata makipagrambakdan, kadagiti sa santo, ijay na ilangitan, adeso. Kumararag tayo. Agulimek tayo, tayo matdawatin dagiti bukod tayo panggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, adimawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Iraman tayo pa iti pagyaman ni Presely Darakit kan ti pamilyana, kastamot ni Herminia de Vera, kastamot ti special intention ni Angelica Marivalle ken ni Hanigal. Patgam dagiti kararag mi o Apo a Diyos mi, tulungan na kami iti daytoy abiyag, bayat ti panagsagsagana mi, iti nagloryaan a pagariam, dawatin mi dagitoy, gapumet laeng ken Kristo nga Apo mi. Idatun miken ka, Apo. Sagsagot mi anano mo. Pagyaman miken ka managparabur nga Ama. Awatem pasantuem ida, daytoy tinapay pasantuem kuma, ken daytoy arak ngay taidatun miken ka, ket sapay lakum matamay kariday ti padaya, apang supapak mit kinadungom o Ama. Daytoy tinapay pasantuem
ken kuma kenday tuy arak ngay taida tunmi ken ka ket sapay la kumatamay kariday ti padaya apang supapaknit kinadungom o ama ida tumiken ka apo ragragsak mi nga anak mo pagyaman miken ka managparabur nga ama awatem pasantuem ida daytoy tinapay pasantuem kuma ken daytoy arak ngay taida tunmi ken ka ket sapay la kuma tamay kariday ti padaya apang supapaknit kinadungom o ama Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo, ken dagitoy adaton tayo, makaayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. iya po atin na kumadagitay datong kadagitay imam ket may pay pakay daydayawan ken pakay gloryaan tinagan na Ken kastamay tapagimbagan tayo, ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo iti daytoy a sakripisyo iwaragawag mi ti makaisalakan a panagtutuok ti anak mo. Kitaem kada siya ayat daytoy panagdaton mi tapno malakaan man mi. Dagiti imbunga ti ipapatay ken panagungar na gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit. Itag-ayo dagita puspuso yo. Dadan sa tag-ay ti ako. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karikit rumbing. Pudno unay ama ikari katrumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kao apo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios takas taunay ti panangay ayat mo iti lubong tanadanunam nga imbaon ti anak mo anang isalakan ket kinayat mo a makipagbiag a mayasping kada kami malaksid iti panagbasol iti kasta ay ayatem ti saguday nga impaay mo kada kami kas iti panangayat mo kadagiti saguday nga adda ken Kristo. Ket dagiti kinagasat anapukaw mi gapo iti kinasuker mi, gapo iti kinatudyo na maisublida metlaeng kada kami. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles, ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, Santo ti Dios dagiti amina parsuan ti langit ken daganap muda iti pakay daydayawam. Husana, Husana, Husana iti kangatuan, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Husana, Husana, Husana iti kangatuan, Husana iti kangatuan. Husana, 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 Husana iti kangatuan. Pudnoon ay apo abiig ka akinasanto ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawaten mi nga rod ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Hesus Kristo.
Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagi isu may yawat to amay paay kada kayo. Kastamet akal pasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken agnanayon at tulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami ken iti daytoy akalis uminom kami iparangarang mi ti papatay mo o Apo aging ti yaay mo. Iti ngarod pa nang ilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaisak na piti sa ngalubungan kat parayrayam tayat na anadyusan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to ken nainggasatan a Berhen Maria nga ina ti Dios ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbi kan kaditoy daga makikadwa kam tukad met kadakwada amang itantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo sikakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen, Hallelujah. Amen, Hallelujah. Amen, Hallelujah. Hallelujah. Intay umararaw iti ama ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Amaming sa dilangit, makaydayaw tinagan mo, dumping ti pagaryang matungpal tinakim mo, dito'y dagaakas sa dilangit. When dito'y dagaakas sa dilangit.
tiyan daw ito'y ti kanen mi iti patinayong nga aldaw pakawanem dagiti mas basulmi akas met pamakawan mi ti basul dagiti nakabasul kada kami tinakangmet baybayan ngao manugot iti sulhisog ket ti salakan nakan ket idakes. Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay neso Kristo anang isalakan kada kami. Takukwam tituray ti panakabalin kindayaw kaganayan no dinto agsarday. O apo mi ang Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapo kanyak, ti ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Kasta kumamit ken Iti napakumbaba kinapnuan ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Diyos sa mangpunas basbasul tilubong apo mga sika Kordero ti Diyos sa mangpunas basbasul tilubong apo mga asika Kordero ti Diyos sa mangpunas basbasul ti lubong item kadakam ti kapya. Adtoy niya po Jesus sa ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagaasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may kakanya kunti may sala nga sa mapaimbagton ti karo. Apo Jesus, sumay ka. Puso kag naed ka. Ikutan tuy biag kukin kararwak. Tapno diak to may sinaken ka. Iturong nakadua po
tarabayem maladay tuy numo. Tapno agserbi akasipupudno, aging gatungpal tuy biyag ko. Tati ayat mo, isua puti biyag ko, eti asim, isua puti kiret ko, eti bilin mo, isua puti bagnus ko, ngagturong kinapudno. Yat mo, isua puti biyag ko, keti asim, isua puti kiret ko, keti bilin mo, isua puti bagnus ko, ngagturong kinapudno. Sila maputoy panunot ko, pakirdem kadito'y nakim ko. Biyage mapuday to'y kinakurapay ko, titalek ko ken kay daton ko. Iyawat ko ken katiyamin ko, usarem kada puti adipen mo. Isurum agbyag itilinteg mo, kinagtalek laeng ken kauapo. Tati ayat mo, isua puti biyag ko, keti asim, isua puti kiret ko, keti bilin mo, isua puti bagnus ko, ngagturong kinapudno. Tati ayat mo, isua puti biyag ko, keti asim, isua puti kiret ko, keti bilin mo, isua puti bagnus ko, ngagturong kinapudno. Tumangadal ken kaapo, itiep kas ko, tuy arararaw ko, itaasim ken ayat mo, inakitalek tuy asuk ko. Naruto Diyos sa puken ka, inak dawaten daytoy adipen mo ala, inkakakibinen alain ka tarabayen, alain ka saranayen, tapno agtalenay na bukod nulaeng. Kumararag tayo. Agyaman kam ken kaapo iti panang taraon mo kada kami iti nasantuan nga Eukaristya. Ket dawaten mi ita kaasim tapapigsaen kuma ti Espiritu Santo tinayusan abiyag kada kami ket agbiag kami anapudno ken ka. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios.
Iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta ko ma'am. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Agyaman kay kenagragsak tay ti amin na paraburna. Biag nakitinten na daraken amin na sapay kumatain tay amin agkay kesati sidong na. Amang ibunan na iti